Kadang-kadang, dosa paling besar bukanlah membunuh, tapi melepaskan seseorang yang sepatutnya kita lindungi. Dalam dunia yang dikuasai oleh lapar dan kemiskinan, kasih sayang pun kadang dijual untuk sesuap nasi. Tapi siapa sangka, anak yang dibuang karena miskin, kelak akan jadi penyelamat jiwa ibunya sendiri. Malam itu, angin meniup dingin di celah-celah dinding papan rumah usang di pinggir kampung. Lampu minyak yang hampir padam menjadi satu-satunya cahaya di ruang kecil itu. Aminah duduk di lantai, memeluk anak kecil yang masih menyusu. Suaminya, Rahman, termenung panjang sambil memegang kertas hutang dari tuan tanah. "Abang, kita nak makan apa esok?" Suara Aminah serak, hampir berbisik. Anak kecil di pangkuannya, Laila, merengek halus, seolah-olah faham penderitaan ibunya. Rahman menunduk, wajahnya hilang dalam bayang-bayang cahaya lampu. "Aminah, aku dah tak mampu. Dah 3 hari kita tak makan betul. Anak ni pun dah kurus. Aku..." Suaranya terhenti. Aminah menatap suaminya dengan mata penuh cemas. "Abang jangan kata abang nak buat benda gila." Rahman menarik nafas dalam. "Ada orang kota, dia nak ambil anak. Dia kata nak jaga, nak sekolahkan. Dia bagi kita duit. Banyak, Aminah. Cukup untuk bayar hutang, cukup untuk makan beberapa bulan." "Abang," jerit Aminah kecil. Tangannya menggenggam anaknya kuat-kuat. "Itu anak kita, darah daging kita. Macam mana abang sanggup?" Rahman berpaling, menutup muka dengan kedua tangan. "Aku tak nak, Aminah. Tapi kau tengoklah kita, rumah ni dah nak roboh, hutang menimbun. Aku dah kerja siang malam, tapi tak cukup. Aku tak nak tengok anak kita mati kelaparan." Suasana sunyi. Hanya bunyi rintihan Laila dan hujan yang mula turun di luar. Aminah memeluk anaknya lebih erat, air mata menitis jatuh ke pipi bayi itu. Keesokan harinya, langit kelabu, dan tanah masih basah. Di tepi jalan, sebuah kereta hitam berhenti. Seorang wanita berpakaian kemas keluar, bersama seorang lelaki berkaca mata hitam. Mereka berjalan menghampiri Aminah dan Rahman. "Ini anaknya?" tanya wanita itu dingin. Rahman mengangguk perlahan. Aminah berdiri kaku, memeluk Laila. Wanita itu membuka beg, mengeluarkan sampul tebal. "Duit ni cukup untuk bantu kamu hidup sementara. Kami akan jaga anak kamu. Percayalah, hidup dia akan lebih baik daripada di sini." Aminah menggigil. Tangannya berat. Boleh saya peluk dia sekali lagi?" Wanita itu mengangguk acuh tak acuh. Aminah memeluk Laila erat, mencium pipinya berkali-kali. "Maafkan ibu, sayang, maafkan ibu yang tak kuat. Ibu doakan kau bahagia." Rahman berpaling, tak sanggup melihat. Saat Laila diambil dari pelukan Aminah, seolah seluruh dunia berhenti berputar. Suara tangisan bayi itu tenggelam dalam bunyi enjin kereta yang menjauh. Hari berganti hari. Aminah duduk setiap petang di depan rumah, menatap jalan kosong. Kadang-kadang, dia masih dengar suara tangisan anaknya dalam mimpi. Kadang-kadang, dia bangun tengah malam, memanggil nama Laila. Rahman pula makin tenggelam dalam rasa bersalah. Duit yang diterima hanya bertahan beberapa bulan. Hutang datang lagi. Pekerjaan hilang. Dunia mereka makin gelap. Suatu hari, Rahman jatuh sakit. Aminah berlari ke klinik, tapi mereka tiada duit. Dia coba minta tolong jiran, tapi semua berpaling. Di malam terakhir Rahman, dia memegang tangan istrinya dengan lemah. "Aminah, kalau satu hari nanti kau jumpa anak kita, tolong cakap pada dia, aku minta maaf." Air mata Aminah jatuh tanpa henti. Beberapa jam kemudian, Rahman pergi, meninggalkan Aminah seorang diri dalam dunia yang sudah lama tidak punya harapan. Tahun berganti tahun. Dunia berubah, tapi Aminah tetap di tempat yang sama. Rumah usang, hati yang retak, dan ingatan tentang bayi yang dijual karena lapar. Tapi satu hari, seorang wanita muda datang ke kampung itu. Pakaian kemas, kereta besar, tapi matanya
matanya seolah pernah dikenalinya. Aminah terpaku di depan pintu rumah, hampir tak percaya. Wanita itu tersenyum, menatapnya penuh makna. "Mak, masih kenal saya?" Angin petang menyapa lembut ketika Laila berdiri di tepi tingkap rumah banglo besar yang menjadi dunianya sejak kecil. Dari luar, hidupnya tampak sempurna. Rumah megah, pakaian cantik, dan ibu angkat yang kaya. Tapi dalam hatinya, ada kekosongan yang tak pernah diisi sesiapa. "Laila," panggil suara lembut dari belakang. Wanita yang membesarkannya, Puan Nadia, melangkah perlahan sambil membawa dulang minuman. "Sayang, kenapa termenung?" Laila berpaling, senyum nipis. "Tak ada apa-apa, Mama. Cuma, rasa macam saya pernah nampak tempat ni dulu." Puan Nadia mengusap rambutnya. "Itu cuma perasaan, sayang. Kadang-kadang, kenangan lama boleh muncul walau kita tak ingat dari mana." Laila mengangguk, tapi hatinya tak tenang. Sejak kecil, dia selalu mimpi tentang seorang wanita kurus memeluknya dalam rumah gelap. Dalam mimpi itu, wanita itu menangis dan berbisik, "Maafkan ibu, sayang." Setiap kali terjaga, hatinya sesak tanpa sebab. Tahun-tahun berlalu, Laila tumbuh menjadi wanita berjaya. Dia menamatkan pengajian di luar negara, dan kini menjadi pegawai sosial yang membantu keluarga miskin di desa-desa terpencil. Dalam dirinya, ada naluri kuat untuk menolong mereka yang hidup dalam kesusahan. Seolah dia tahu peritnya lapar, walau dia sendiri tak pernah kelaparan. Suatu hari, ketika sedang menjalankan misi bantuan di kawasan luar bandar, keretanya berhenti di satu kampung terpencil. Pemandunya menunjuk ke depan. "Cik Laila, itu rumah yang terakhir." Rumah itu kelihatan sangat usang, hampir roboh. Di hadapannya duduk seorang wanita tua bertudung lusuh. Wajahnya penuh kedutan tapi matanya dalam, sangat dalam. Laila melangkah perlahan, sambil membawa bakul berisi makanan dan ubat-ubatan. "Makcik, saya dari pusat bantuan. Kami datang nak hulur sedikit pertolongan." Wanita itu mendongak. Saat pandangan mereka bertemu, masa seolah berhenti. Mata Aminah membesar, tangannya menggigil. Bibirnya bergetar, tapi tiada suara keluar. Laila berasa aneh. Makcik oke." Aminah bangun perlahan, menghampiri. Matanya berkaca. "Nama kamu, siapa?" "Laila," jawab gadis itu tersenyum sopan. Aminah terdorong ke belakang sedikit, air mata mula menitis. Nama itu, nama yang pernah dia bisik setiap malam selama 20 tahun. "Makcik, kenapa menangis?" tanya Laila lembut. Aminah coba menahan tangis, tapi suara pecah keluar juga. "Laila, anak aku." Laila terpaku. Dia tak faham. "Apa makcik cakap?" Aminah menggigil, jatuh melutut, dan memegang tangan gadis itu. "Kau anak aku yang lahirkan kau, 20 tahun dulu, aku." Suaranya terputus karena tangisan. Dunia Laila berpusing. Nafasnya sesak. Tak mungkin. "Ibu saya dah lama meninggal dunia," katanya, menolak perlahan. Aminah menggeleng kuat. "Tak, anak, mereka tipu kau. Aku terpaksa lepaskan kau dulu, sebab lapar, sebab hutang, bukan sebab aku tak sayang. Aku cari kau bertahun-tahun." Laila mundur beberapa langkah, dada berombak. Air matanya mengalir tanpa sedar. Semua kenangan mimpi, suara tangisan, dan pelukan kabur itu kini mula jelas. "Ma," katanya perlahan, suara bergetar. Aminah menatapnya. Wajah anak yang dia lepaskan dulu, kini berdiri di depannya, dewasa dan berjaya. Laila memeluk ibunya erat, menangis di bahunya. "Kenapa mak tak cari saya dulu?" Aminah terisap. "Mak cari, tapi mereka pindahkan kau. Mak tak tahu kau di mana. Sampai mak dah tak mampu jalan jauh lagi." Suasana hening. Hanya bunyi cengkerik malam menemani dua jiwa yang akhirnya bertemu semula setelah terpisah oleh nasib dan dosa lama. Beberapa hari selepas pertemuan itu, Laila membawa Aminah ke bandar. Dia belikan rumah kecil,
pakaian baru, dan obat-obatan. Aminah seperti tak percaya. Anak yang dijual karena miskin kini menyuapkan dia makanan dengan tangan sendiri. Suatu malam, Laila duduk di sisi ibunya yang sedang tidur. Dia pandang wajah tua itu lama. "Mak, saya tak marah. Saya cuma sedih sebab Mak pernah tanggung semua ni sendirian," bisiknya perlahan. Tapi di dalam hatinya, Laila tahu rahasia itu belum selesai. Ada sesuatu tentang masa lalunya yang masih disembunyikan. Tentang siapa sebenarnya orang yang membeli dirinya dulu. Dan kenapa dia dibesarkan dengan kemewahan yang penuh kepalsuan. Beberapa minggu berlalu sejak Aminah dibawa ke bandar oleh Laila. Kehidupan mereka kini lebih tenang. Setiap pagi Aminah menyapu halaman kecil rumah baru mereka. Sementara Laila akan pulang dari kerja membawa sarapan kegemarannya, nasi lemak bungkus. Tapi walau zahirnya bahagia, hati Laila tetap dihantui rasa aneh, sesuatu yang tidak selesai. Kadang-kadang, waktu dia melihat wajah ibunya, bayangan lain muncul. Wajah seorang wanita yang pernah dia panggil Mama selama bertahun-tahun. Suatu malam, ketika hujan turun renyai, Laila membuka peti lama yang dibawa dari rumah Puan Nadia. Di dalamnya ada surat-surat lama, gambar-gambar, dan satu dokumen bertanda Adoption Record. Tangannya tergetar-getar. Dia menarik nafas panjang dan membuka surat itu perlahan. Nama ibu kandung, Aminah binti Rahman. Nama keluarga angkat, Nadia binti Rahman. Laila terpegun. Rahman? Dia membaca semula, nama yang sama seperti arwah ayah kandungnya. Hatinya berdegup kuat. Jadi, Mama Nadia. Tiba-tiba dunia terasa berpusing. Nafasnya pendek. Dia duduk di lantai, memandang surat itu dengan mata berkaca. Keesokan harinya, Laila memandu ke rumah besar itu. Rumah tempat dia membesar, tempat yang dulu dia sangka penuh kasih sayang. Pintu rumah masih sama, taman masih dijaga rapi. Tapi kali ini, dia datang bukan sebagai anak, tapi sebagai seseorang yang menuntut kebenaran. Puan Nadia terkejut melihatnya. "Laila, sayang, kenapa datang tanpa beritahu?" Laila berdiri tegak, suaranya tenang tapi matanya dingin. "Saya jumpa sesuatu, Mama. Tentang saya." Puan Nadia kelihatan cemas. "Apa maksud kamu?" Laila mengangkat surat itu. "Saya tahu siapa ibu kandung saya. Nama dia Aminah binti Rahman. Dan tahu tak apa yang pelik? Nama arwah suami Mama juga Rahman." Suasana menjadi sunyi. Hanya bunyi jam berdetik di dinding. Puan Nadia menunduk, wajahnya berubah pucat. "Betul. Aminah adik ipar saya," katanya perlahan, suara hampir tidak keluar. Laila menatapnya lama. "Adik ipar? Maksudnya, Mak sedar selama ni saya anak siapa?" Air mata mula menitis di pipi Puan Nadia. "Laila, aku minta maaf. Dulu, Rahman, abang kepada Aminah, dia datang pada aku dengan bayi dalam tangan. Katanya, adiknya dalam kesempitan. Aku tak sangka semua ni akan jadi begini." Laila menarik nafas dalam. "Jadi Mak tahu saya anak siapa, tapi Mak tetap diam." "Laila, aku cuma nak bagi kau kehidupan yang lebih baik. Kau fikir aku tak sayang kau? Aku bela kau macam anak sendiri." "Ya," suara Laila serak. "Tapi Mak juga rampas peluang seorang ibu untuk membesarkan anaknya." Aminah hampir mati menyesal. "Mak tahu tu?" Puan Nadia tersesak, memegang dada. "Aku buat semua ni sebab sayang. Aku tak boleh ada anak sendiri. Aku fikir, kalau aku beri kau semua yang aku ada, Tuhan akan ampunkan aku." Laila menunduk, air mata jatuh tanpa henti. "Mak bukan jahat, tapi Mak tak patut berdiam. Saya dah jumpa ibu saya, dan saya tak boleh pura-pura semuanya baik." Dia berpaling untuk pergi, tapi suara lemah Puan Nadia menahannya. "Laila, tunggu." Laila menoleh. "Apa lagi, Mak?" "Rahman bukan abang Aminah," kata Puan Nadia dengan nafas berat. "Dia, suaminya.
Dan akulah punca segalanya. Laila terpaku. Dunia terasa seakan berhenti. Apa mak cakap ni? Puan Nadia terisak. Aku pernah mencintai Rahman sebelum dia berkahwin dengan Amina. Bila dia pilih Amina, aku rasa benci. Aku nak dia menyesal. Jadi bila Amina dalam kesusahan, aku ambil peluang. Aku beli anak itu, aku beli kau, supaya mereka rasa kehilangan yang sama seperti aku. Suara Laila pecah. Mak rampas saya, karena dendam. Puan Nadia menangis tersak. Ya, tapi Tuhan hukum aku. Setiap malam aku dengar tangisan bayi dalam mimpi. Aku tak pernah tenang. Laila, aku minta maaf, aku minta maaf. Laila mundur perlahan, dadanya sesak. Semua yang dia tahu selama ini runtuh dalam sekelip mata. Orang yang dia panggil, Mama, rupanya penyebab utama derita ibunya sendiri. Dia keluar dari rumah itu dalam hujan lebat, membiarkan air mata bercampur dengan titisan hujan. Dalam hati, cuma satu perkara bergema, aku anak yang dijual karena dendam, tapi aku takkan hidup dengan kebencian yang sama. Malam itu, dia pulang ke rumah Amina. Wanita tua itu memandang anaknya dengan senyum lembut. Kau pergi jumpa dia, kan? Laila mengangguk, memeluk ibunya erat. Mak, saya tahu semuanya. Tapi saya janji, saya takkan biar sejarah itu berulang. Amina menatap wajah anaknya dengan mata penuh syukur. Kau anak yang kuat, Laila. Tuhan ambil kau dulu bukan untuk menghukum, tapi untuk menguji. Sekarang dia pulangkan kau, sebagai rahmat. Laila tersenyum, air mata jatuh perlahan. Mak, saya balik bukan untuk mengingat masa lalu, tapi untuk mulakan semula hidup kita. Beberapa bulan selepas malam hujan itu, kehidupan Laila dan Amina perlahan-lahan kembali tenang. Rumah kecil mereka kini penuh dengan ketenangan dan doa. Setiap pagi, Amina akan membacakan ayat suci di beranda, sementara Laila menyiram bunga dengan senyuman yang benar-benar ikhlas, senyuman yang dulu jarang muncul di wajahnya. Namun dalam diam, hatinya masih terasa berat. Bukan karena benci, tapi karena belum sempat memaafkan sepenuhnya. Walau dia tahu Puan Nadia telah menyesal, bayangan masa lalu masih sering muncul dalam mimpinya. Suatu pagi, Laila menerima panggilan telepon dari hospital. Suara di hujung talian lembut tetapi mendebarkan. Cik Laila, kami perlukan Puan segera ke hospital. Puan Nadia dalam keadaan kritikal. Tangan Laila menggigil. Dia menoleh ke arah ibunya. Mak, dia sakit. Amina hanya mengangguk. Pergilah, nak. Kadang-kadang maaf itu bukan untuk orang lain, tapi untuk tenangkan diri sendiri. Dengan hati bergetar, Laila memandu ke hospital. Langkahnya perlahan menuju bilik rawatan. Di dalam, Puan Nadia terbaring lemah, wajahnya pucat tapi tenang. Bila matanya terbuka dan melihat Laila, senyum tipis terukir di bibirnya. Laila, anak mama, suaranya serak. Aku tak sangka Tuhan masih beri aku peluang lihat kau. Laila duduk di tepi katil, memegang tangan wanita itu. Tangan yang pernah menyuapkan makanan padanya, tangan yang juga pernah menutup kebenaran. Mak, bisiknya perlahan, saya datang bukan untuk menghakimi, tapi untuk maafkan. Air mata jatuh di pipi Puan Nadia. Aku tak layak dapat kemaafan itu, Laila. Tapi mak tetap manusia, kata Laila, suaranya bergetar. Dan saya, tetap anak yang pernah mak besarkan. Saya dah belajar, dendam tak sembuhkan sesiapa. Puan Nadia menggenggam tangan Laila dengan sisa tenaga terakhirnya. Terima kasih, sayang, karena membebaskan aku dari dosa ini. Beberapa saat kemudian, matanya tertutup perlahan. Nafas terakhirnya keluar bersama satu helaan lega. Seolah-olah seluruh beban bertahun-tahun hilang bersama angin pagi itu. Laila menunduk, mencium tangan wanita itu. Rehatlah, Mak. Saya dah maafkan. Beberapa hari kemudian, Amina dan Laila berdiri di pusara yang sederhana itu. Bunga melur ditabur, doa dibaca dengan linangan air mata.
"Mak," kata Laila perlahan, "saya tak sangka semua ini akan berakhir begini. Tapi sekarang, saya rasa bebas. Bebas dari rahasia, bebas dari benci." Aminah memeluk anaknya dengan lembut. "Begitulah cara Tuhan bekerja, Nak. Kadang-kadang Dia ambil sesuatu untuk ajar kita nilai sebenar kasih." Laila tersenyum dalam pelukan itu. "Saya takkan biar cinta hilang lagi, Mak. Takkan." Matahari pagi menyinari wajah mereka berdua. Dua jiwa yang pernah terpisah, kini disatukan kembali oleh takdir dan keikhlasan bunga sakura. Kadang-kadang luka paling dalam adalah jalan menuju kasih yang sejati. Siris Papan Penanda.